Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телеграфҫӑсем эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Авӑн уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Канаш районӗнче пӗрлӗхлӗ сасӑлав кунӗ сакӑр участокра иртрӗ. Пӗтӗмӗшле сасӑлава хутшӑнма пултаракан населенин 80 проценчӗ пулчӗ. Ку вӑл 1700 ҫын ытла. Суйлав кунӗ епле иртни ҫинчен пирӗн сюжетра. Авӑн уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче суйлавра Канаш районӗн депутачӗсен пухӑвӗн ҫӗнӗ членӗсене тата Атнаш, Ҫырма ял тӑрӑхӗсен депутачӗсене суйланӑ. 2723-мӗш участок Кармами шкулӗнче вырнаҫнӑ. Хырҫур валли 54 избиратель килчӗ. Списокпа пирӗн тӑватҫӗр ултӑ избиратель. Пока ҫынсем нормально килеҫҫӗ тесе шутлатпӑр. Суйлава ку тӑрӑхра хӑйсен хушамачӗсене пилӗк кандидат тӑратнӑ. Петр Федоров 75% ытла сасӑ пухса мала тухнӑ. Ҫулсем пирки каламалла ӗнтӗ. Мӗн калам та урӑх. Ял ҫыннине ытларах ҫулсем Ытларах ҫулсем урамсенче тӑрлачӗ каланӑ. Машинсем те ҫӳремеҫ ним те. Атнаш ял тӑрӑхӗнче суйлава пӗтӗмӗшле виҫӗ ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем хутшӑннӑ. Паянхи кун суйлав кунне пирӗн Уйкас ялӗнче, Карми ялӗнче и Асфа ялӗ йӑлтах мар, час Асфы лекет пирӗн, мӗншӗн тесен поселени питӗ пысӑккӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн Асфа ялӗнче йӑлт суйлав кунӗ ҫумалла паланӑ яла ӗнтӗ. Суйлав кунне суйламалли ҫынсен шучӗ пирӗн пин ҫын патне яхӑн. Ҫавӑнпа та хайхи суйлава илсен вот Иванов Виталий Валерьевич пирӗн Государственный совет Чувашской Республики суйланчӗ. Ҫавӑн вырӑнне халь пирӗн депутат район собрани депутата суйламалла. Кандидатурӑсем пирӗн пилӗк ҫын. Клубпа килӗшӳллӗн 449 килмелле. Хальхи вӑхӑта 50 ҫын килсе карӗҫ. Сител ял тӑрӑхӗнче те сасӑлава хутшӑнакансем ир-ирех 2788 номерлӗ участока васкарӗҫ. Клуб ҫуртӗнче вырнаҫнӑ май кунта артистсем те ҫывхарса ҫитнӗ. Шӗкӗр ятлӑ ансамбль кун тӑршшӗпех куракансене савӑнтарчӗ. Сасӑлама хутшӑнакансен шутӗнчен 90 проценчӗ суйлава хутшӑннӑ. Ку ӗнтӗ населени активлӑхне кӑтартать. Унсӑр пуҫне вырӑнти суйлав комиссийӗ хӑйӗн ӗҫне хастар ертсе пынине палӑртать. Списокпала 304 суйлавҫӑ. Вӗсенчен халь килнӗ пирӗн этот маларах сасӑлакансем вӑтӑрӑн пулнӑ. Халӑх мӗн ыйтнине кӑмӑлне тивӗҫтерес терӗмӗр. Буфет та чӗнсе илтӗмӗр, буфет та пур пирӗн. Концертне те хамӑрсен фольклорне анчах мар, ыттисене урӑх кӗсем мӗнсем Малтикассем килчӗҫ Шӗкӗр ансамбльпеле. Урӑххисене пӑхса савӑнччӑр терӗмӗр. Вроде халӑха ҫынсене кӑмӑла каять, йышӗ пур пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫеҫпӗл ялӗнчи участокра та сасӑлав хастар пычӗ. Кӑнтӑр сехечӗ тӗлне 60% ытла халӑх участока ҫитнӗ те. Пуҫласа хутшӑнакан ҫамрӑксен шучӗ кунта ултӑ ҫын, ҫак вӑхӑт тӗлне иккӗшӗ сасӑсене панӑ та ӗнтӗ. Ҫамрӑксенчен те хастартарах аслӑ ҫулхи населени суйлава хутшӑнать. Вӗсем хӑйсен гражданла яваплӑхне уйрӑмах асра тытаҫҫӗ. Пирӗн суйлавҫӑсем списокпа тӑватҫӗр сакӑрӑн ҫиччӗ, ҫав вӑхӑталла пирӗн 11 сехет валли 246 ҫын килнӗ. 50% пулать всего. Ҫавӑнпа та халӑх тата вӑйлӑрах килтерсе пирӗн концерт килет 11 сехет валли. Халӑхсем кӗтсех тӑраҫҫӗ тулта. 94 ҫул тултарнӑ Пелагея Александровна та паян килте лармасть. Участока вӑл пысӑк ҫемйипе ҫывхарса ҫитрӗ. Бюллетене алла тытса кабинӑна кӗрсе сас парса хӑвӑрт тухрӗ. Пурнасах тет. Атемме те пурнмастӑп. Ну, пурнас-па теп. Сахӑр ача пулнӑ эпир. Пир анне ҫамрӑкла вилнӗ. Тӑлӑх ӳснӗ эпир. Тӑлӑх мар ӗнтӗ, апа ҫӳле пулнӑ. Пире пӑрах пӑхнӑ вӑл. Ӳссеннӗ, атте вӑрҫӑра пулнӑ. Ни вӑрҫа ҫӳремерӗм. Ҫав вуннӑмӗш теҫетке ҫитнӗ тесе хам Ҫитен тесе кам каланӑ мана? Ах, каланӑ вара. Вӑр-вар ватӑ куҫ вичкӗнлӗхӗпе те мухтанма пултарать. Тӑватӑ ывӑл ҫитӗнтерсе вӑл 13 мӑнукӗпе тата вунӑ кӗҫӗн мӑнукӗпе киленсе пурӑнать. Вӑл лекарство ӗнтӗ пирӗн пек ӗҫсем тумасть. Курӑксемпе кӑна сипленсе пурӑннӑ. Курӑк шывӗ ӗҫнӗ яланах. Эпир те унтан пример илесшӗн-ха ӗнтӗ пӗчӗккӗн. Хальхи вӑхӑтра та ӗнтӗ витаминсем ӗҫтеретпӗр, пурӑнтӑр тетпӗр. Чупать пӑк-ха, хурсем пӑхать. Вӑл ветеринар пулса ӗҫленӗ. 70 ҫула ҫитичченех. Сасӑлава хутшӑнакан ҫынсен пысӑк пайӗ ытларах лайӑх пурнӑҫшӑн сасӑлатпӑр теҫ. Ҫӗнӗ ҫынсем килсе улшӑнусем пуласса шанаҫ. Хамӑр ялта питӗ ҫулсене юсаса тӑччӑр, ҫулсем тумалла. Ҫамрӑксене чӑнах та пулӑшмалла, ӗҫсӗр лараҫҫӗ вӗт-ха, таҫта ҫитиччен ӗҫлеме каяҫҫӗ. Хамӑр патра ҫакӑнта, вырӑнта ӗҫ туса паччӑр, ӗҫ пулччӑр вӗсемшӗн. Хамӑршӑн тӑрӑшчӑр. Ӗлӗк ҫав пек пулнӑ. Хамӑр атте-аннесем вӗт ялшӑн тӑрӑшнӑ. Халь вӗсен те пире пулӑшмалла. Ҫавӑнпа депутатсене суйлас тетпӗр. Канаш районӗн депутачӗсен Канашӗн депутачӗсем пулма пысӑк процентпа Петр Федоров, Николай Викторов, Светлана Якимова тата Алена Архипова мала тухрӗҫ. Шӑпах вӗсем улттӑмӗш созыври депутатсен йышне кӗрӗҫ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Евгений Назаров. Паянхи кун тӗлне тыр-пула уйӗсенчен 70% пухса кӗртнӗ районта кӗрхи ака пырать. Ҫанталӑк уяр кунӗсемпе усӑ курса хуҫалӑхсем ӗҫӗсене вӗҫлесшӗн. Администраци ҫакна тимлӗхре тытать. Владимир Степанов, калӑпӑр, ҫак кунсенче Канаш Агро Ямашевский хуҫалӑхсене ҫитсе ҫаврӑнчӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вара АПК уйрӑмӗпе пӗрле ытти уй-хирсене ҫитсе курчӗ. Районта ҫӗнӗ ӗҫе пуҫӑнакансем те пур. Кун ҫинчен вара тӗплӗнрех сюжетра. Вырӑскас Пикших ял тӑрӑхӗнче тӑваттӑмӗш хут Зинетулла Сандяпов фермер ӗҫлесе пурӑнать. Паянхи ыр ҫанталӑкпа усӑ курса вӑл ҫӗнӗ ӗҫе пуҫӑннӑ. Кӗҫӗн Ҫавал пӗр ҫыранӗнче Виктория ҫырлин калчисене лартма пикеннӗ. Ӑна валли Болгаринче кӑларнӑ калчасене лартмалли машина туяннӑ. Зинетулла Шейхуллович ҫак тӗллеве пурнӑҫлама выртакан ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ. Заготовка сена кормов дождливую погоду не очень прибыльная бывает, убыточная. А вот эта деятельность, Виктория клубника, и дальше планируем как бы малину, плодовое все это хозяйство, как поддержка других видов деятельности. Если засуха, можно в этой деятельности полив, капельный полив организовать. Если дождливо, то без полива как бы уже более выгоднее, чем заготовка сена, например, скажем. Вот сравнительно разновидность бизнеса, сельского бизнеса, сельскохозяйственного бизнеса. Здесь рядом протекает река Цивиль, можно оттуда воду этот, на орошение. И вот рядом пруд. То же самое это. Я думаю, в дальнейшем будет нам помогать выручать это природное явление все это. Хресчен фермер хуҫалӑхӗнче пурӗпе пилӗк ҫын тӑрӑшаҫҫӗ. Курӑк тата тыр-пул ӳсекен уйсемсӗр пуҫне ҫитес ҫул пӗр гектар лаптӑк ҫинче Виктория ҫырлисем те ҫитӗнме пуҫлӗҫ. Малашне вара ҫак ӗҫе пилӗк-ултӑ гектара ҫитересшӗн. Унсӑр пуҫне хӑмла ҫырли ӳстерме те палӑртнӑ. Палӑртнӑ шухӑшсене пурнӑҫласан ӗҫ вырӑнӗсен шучӗ те йышланӗ. Тепӗр чарӑну Цивиль хуҫалӑхра пулчӗ. Палӑртнӑ ял хуҫалӑх предприятийӗ районта кӑҫал вырмана пӗрремӗш тухнӑччӗ. Ҫумӑра пула ҫак ӗҫсем кӑҫал тӑсӑлса кайрӗҫ, ҫавах плана кӗртетпӗрех, тет ертӳҫӗ. Пуҫтармалли тырсем нумай ҫул мар где-то пирӗн 150 гектар. Хурах пӗлетӗр пан ҫанталӑксем ҫӑмӑлах мар, питӗ юр чӑннипе каласан те. Ну, мӗнле пулсан та пирӗн ҫак тырсене, тыш-тырсене пуҫтарса кӗртмелле. Ну, ҫавӑнпа та, ну, пӑхсан кула пӗр кунта элита, Ульяновское 100 илсе килтӗмӗр пӗрне. Ну, чӑнах та урожай начарах мар кунта, где-то 35-40 кая мар пулать пӗрне. Акана ирттермелли плансене те ҫанталӑк улшӑнусем кӗртсех пырать. Ҫӗр хатӗрлерӗмӗр 200 гектар, но не знаю, потому что ҫак ҫанталӑксемпе акса пӗтерейместпӗр пуль те пӗр ҫак 200 гектара хотя бы пӗр 300 гектар аксан та лайӑх пулмалла тепӗр. Потому что кашни кун вӑл пире валли хирӗҫ пырать. То есть ӗлкӗрсе пыраймастпӑр тепӗр те. Мӗн каярах ҫав чухлӗ шӑтасси вӑл шухӑша ярать. Районӗпе вӑрмана хӗрхикӗ комбайн пурнӑҫлаҫҫӗ. Йӗпе-сапа хыҫҫӑн вӗсем ӗҫе пуҫӑннӑ. Ҫавах ҫӗрте нӳрӗк пысӑк пулнӑран уй карапӗсем путса лараҫҫӗ. Канмаш хуҫалӑхӗн уйӗсенче тепӗр чарӑну пулчӗ. Кашни гектартан 24 тулли те улттӑ сентнер пырать. Калас пулать, паянхи кун тӗлне, конечно, пирӗн хуҫалӑхсенчен Айӑска Канаш, 610 гектар ҫинче тӗшӗллӗ тырӑсене пуҫтарса кӗртнӗ, вӑтам тухӑҫ 25 центнер. Ҫавӑн пекех ВДС пирӗн пур тулли мар яваплӑ хуҫалӑх. Вӗсем 170 гектар ҫинче тырӑ пуҫтарса кӗртнӗ. Паянхи кун тӗлне калас пулать, тепӗр 5 500 гектар ҫинче пирӗн тӗшӗллӗ тырӑ пуҫтарса кӗртес пулать. Конечно, ку кӑтарту пирӗн калас пулать пысӑккӑ. Вот тепӗр 30% яхӑн тӗшӗллӗ тырӑсем уйра выртаҫҫӗ. Вот паян та эпир куратпӑр. Комбайнсем уя тухнӑ пан 50 районта 50 комбайн пир уя тухмалла пулсан, 42 комбайн уйра ӗҫлет. Анчах та вӗсен тухӑҫӗ чӑнах та пӗчӗккӗ. Тухнӑ комбайнсем те уйра пута-пута лараҫҫӗ. Вот эпир халь уйра куратпӑр ай Канмаш уйӗнче виҫӗ комбайн уйра ӗҫлет. Вӗсенчен иккӗшӗ мана путса ларнӑ. Вӗсене тӑсса пуҫа тракторпа уйран турта-турта кӑлараҫҫӗ. Ҫав, конечно, калас пулать, если ҫав ҫанталӑк лайӑх тӑрсан, Ҫак эрне вӗҫӗнче пирӗн мӗнле те пулсан тыр-пула пуҫтарса кӗртсе пӗтерес пулать. Ҫак вӑхӑт тӗлне тыр-пула пухса илмелли пысӑк лаптӑксем Ямашевское тата Канмаш уйӗсенче вырнаҫнӑ. Районта кӗрхи ака пырать. Кӑҫал Филиппинте 932 гектар ҫинче кӗрхи культурӑсем акса хӑварас пулать. Паянхи кун тӗлне ак эпир 2200 гектар вӑл планӑн 35 процентне эпир акса хӑварнӑ. Чӑнах та ҫӗрсене хатӗрлесе ҫитернипе пӗрех, анчах та тепӗр калатпӑр, техникӑсем уйра пута-пута ларнӑ текен ака ӗҫӗсем чӑнах та чарӑнса ларчӗҫ. Паян ыран чӑнах та куян тухса акма ака ӗҫӗсем татах пуҫланаҫҫӗ. Шутлатпӑр мӗнле те пулса ҫине тӑрса ҫак 25-мӗш сентябрьччен ҫак плана тултарма тӑрӑшатпӑр. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Шевченко. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе ҫитес эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.